Leikhyang zinwui salām midalei Tangkhulnaobing nathum saikorali, aja episode katharli nathum katongali welcome sāluishitdalei. Aja ithumna interesting sālāk kahai kala kannalāk kahai chānphai akha sāngarumluishit khavai sāsei. Ithumna aruihon okthuida khalei atam hili, apam akhawui hakkasang reikasang hi machut kapai akha hi khikhala jiakha electricity power supply hina da hānga. Apam chili electricity hi kayākha regular sāda supply sāmi, kayākha irregular sāda mi kaji athishurda apam hili develop sāhaira masāranga kaji identify sāpaiya dala kaikhana hānga. Chieina aja hi ithumna matailāk eina Ukhrul town kala Ukhrulli leida khalei ithum apam hili electricity wui kashok kazang hi kathāda leilākda lei do, mi kachungkhana regular masāmana kajiwui problems kachungkha share sādalei, grievances share sādalei, kachikathāna ai ithumlila kashoi kapan leihaowa te kajila leidalei. Aja ithumna mathāmeida theikhui khavai sāsei, electricity department wui eina kathāda leilākda lei, ithum representatives bingna khi sāran, ithum kathānabingna khi sāran kaji ithum maisā eina aja chānphai sālaga, ithum apam hili mathāmeida power supply samphang khavai ithum measures khi meikhuingi kaji chānphai sāngarum khavai sāsei. Issue hi mathāmeida ithum chānphai sāngarum khavai, kashok kazang thukmeida theipai khavaida ithumli aja special guest khani rāngarummihaidalei. Aniwui manga eina ithum aja mathāmeida theishingkakhui samphangra. Ina anili introduce sāmiga, ithumna welcome sākhuida chānphai hi maron maronda zatvā khavai sāsei. Rimeikapta Kuira Akui L Shimray, a hi arui DGM na, Ukhrul Division MSPDCL wui, ojāli kachungkha ningshire, atam kasak kachungkha leisālala show hili rāzangkhami vang. Kakhane sāda Kuira Kanshokmi Pheiray, a hi arui Sacred Heart Higher Secondary School li ojā sāda leidalei. Ningshi ojālila kachungkha nawui atam kasak leisālala ithum yarui vang kasaka chānphai hi sāngarumsei chili mayāmida rāzangkhami vang. Ningshi ara chānphai hi maron maronda zatvā khavai sāsei, ina haokaphokli hāngkahai thāda ithumwui apam matailāk eina Ukhrul town hili ara town akha sāda leilaga ithumwui electricity, power supply electricity hi mathāda regular sāda yaruina expect kasā eina masamphangrarthuwa kajiwui grievances la kachungkha leidalei. Kashok kazang hi ithumna katonga matheirarthu kida aja department wui eina mathāmeida theingaidalei. Chieina matailāk eina khiwui vang eina power supply hi regular masārarthu khala yang, 24/7 mathāda ithum masamphangrarthu khala yang kaji hi ojāna kha hāngmilu. Rimeikapta Tao Surendra ningshiya, nawui talk show hili hokmi vang. Ishiwui hi matailāk eina, ishiwui mei hi kachungcha, ishiwui hi 1133 da lei. Chieina MSPCL, MSPDCL da lei. Chieina ara ishiwui line akha hi, 33 line kajipa hi, hi asān eina zatlaga, arui Hundungwui eina haophoklaga, Jessami da chungda asān eina kazatna. Okay. Ukhrulli shangda, Hundungwui eina Ukhrul shang, Ukhrulwui eina Taloi zang, Taloiwui eina Namrei, Namreiwui eina Jessami zatna. Ara hili kathā lei jiakha, matailāk eina ithum problem leida lei, cascading fault hoi ishina. Apam akhali shoilaga, example sāda, Namrei to Jessami wui alungli kashoina jaos. Thingrong akha nao akha tākazatla, conductor chatkahaila, khari chatkahaila, or chi maningakha ithumwui post chili atung chili kakhui akha, jumpering hoi ishina. Chi chatkahaila, anytime thāda chik thāda akha kashok tharan, cascading fault na kathā lei kachangkhatva Namreili kazat haoki jina. Mei hi. Kachang Namrei to Jessami alungli shokda. Kha ara Namreili makatatla, Namreiwui eina phonda hanunglaga, Namreili ana hanunglaga Taloili laga ungzang. Taloili phonda mi ngarumlaga Ukhrulli ungzang. Chi Ukhrulli unglaga, Ukhrulwui eina again, hilila makatatrala, Hundungwui 132/33 substation kahak lei, ishi Ukhrul district vang. Chili tāmi kajina chi, chieina tangda khami chi. Chieina ara hiwui hi kachangkhatva, ishiwui hi kachangkhatva hili system akha lei, breaker da yang, breaker jiakha ithumna da break sākhavai kaji mai da yang, breaker da ithumwui 33 kV wui kachangkhat, every substation li chi sangki kaji thāna. Okay. Ara chi makasangwui vang eina cascading fault hi kharāna. Chieina ara ina hāngngai banava, anywhere, ara laga chiwui tungli ara Hundung to Nungbila line akha thai, 33 line akha thāhaoda. Hilila, chili fault kashok tharan. Chili fault kashok tharan, ishi Ukhrul, jiakha Ukhrul mang maningla arui ina hāngda chiwui stretch line tong hi. Jessami da shungda, hila mityu jina hi. Problem banava. Chieina ara, thākha ara ishiwui hi 33 kV line hili masāsāpai tu jina. Thāda kashung mashoipai thāthu jina jila hi. Kaja chili shoikhuihaoda Ukhrul district, whole of Ukhrul district hi blackout sā jila. Problem hi. Chieina problem hi huge problem na. Chieina ishiwui china akha, china major problem sākahaina ji. Kaja apam akhali shoilaga katatpai sāsi jiva, akhala da katatki jiko hi, automatic ko. Akhala da katatpai sāsi jiva, katonga blackout masāngi jina. Kha ara ishiwui anywhere 33 kV line hi akha zatda khalei ngachaili, katonga anywhere akhali sākazat tharan, katonga blackout sā hi, hina problem kahak akhana. Okay. Chieina ara kakhaneli ma ishiwui hi, thāda, Namrei substation rano, Nungbi substation rano, Taloi substation rano, hiwui eina ishi 11 shoka. 11 kV line dan, kha khali vāhai va hi ya. Kha khali vāhai hilila ishiwui sāngna sāngnao. Chiwui chungla ithumna hilly area la sāpapamhaida. Jungle li tarākha kazatla, ithumna theipapam. Chiwui chungla jungle clearance hila, thāda sāhaila, ngalang ngalangda, jungle mangli zathaida, thāda kashikhawui alungli sālui sālui kaji maning, kashikhawui alungli sālui sālui kaji maningakha. Hi, thāda hiwui einala fault kharā tharan, ithum, kathāda hāngni khala, khami, mei khami hi chiwui einala kharāna, 11 kV line kashoi tharan yang. Okay. Chieina ara, marakhali ara kathā khalei jiakha ara, Namreili jaos. Namrei substation, Namreili substation akha leiva hi, example, Tusomli shoi jaos. Or Chingjaruli shoi jaos. Ara problem va hina kathā khalei jiakha, marakhali fault hi teokha hakhao, jiakha 11 li fault khalei ko. Chi 11 li fault khalei hi, 11 li fault khalei hi substation, rāzangla substation katat yao jin da. Achi shoira chiwui part chi da. Shoi, ara chi kathā khalei jiakha, chilila makatat, marakhali chili makatat rarla phonda 33 hi hānghai ngavā jin da. Ithum 33 kV line va hi. Hakkhamei line va hi. Hi Ukhrul ungzanglaga Hundungli tāpai jin ya. Ara hinala, hiwui hinala problem akha leina hi. Athangwui jina 33 kV cascading, arui vana va 11 kV line li fault hi khalei hi, awui 33 kV li kazanarli jila. Chieina ara chikathā tharan ara hi mong akhali, Namreili shokranu, Taluli shokranu, or even Ukhrulli shokranu yang. Hikathā tharan ishiwui, kito, 33 kV hi hān jina. Ara hi kahān hina kathā khalei, ara Namreili kashok tharan Ukhrulli sāzatlu ji town va hi. Town hila sāzat, town hila phonda mitnarlu jila. Chieina thāda, okay, kathāda hāngnila apam khangatei hāngngaili sākazatna jila yang. Kathāla hi Ukhrul town li sāzatlu jina hi. Chieina ina hi thāda, teokha thāda chi, thāda eina chi phap tāngasakngai jina yang. Okay. Kajiva, hili shoida, hili khamit lam maning jila. Apam khangateili kashoi vang hili khamit. Okay. Kaji main problem kahak akhana va hi. Kharewui eina set up sākahai chili, sem install sākahai chili, teomeikha issues khalei, lei sāsālapai. Ara chieina department wui issues hila teo theingaida lei. Aruina teomeikha hāngmira regular masākhare. Ara chimang china maningla ishi, Ukhrul division wui department hilila teomeikha da issues and challenges leisārala, regular sāmeida mamikhararwui reason akha sāsārala, challenges kha leisārala? Issue hi, issues hi matailāk eina ishi ina main sālāk eina akha hāngngai. Hakmeikap kaji jaole. Hi ishiwui assistant lineman, ishina ara JTA hoi wa, Junior Technical Assistant na yang. Chieina hiwui shortage hina, thāda ishiwui vang va, main, ara hi kathā khalei JTA hina ithumwui, ishi electricity wui backbone sāshida. Okay. Kaja ara mong akhali, apam akatā akhali shoi jaose. Apam ara kashoi kaji chi ara mi chi actually vālaga vāsemlaga khungda. Chieina ara mo ishiwui hi ara 104 sanction post hi 104, kachangkhat sanction post hi 104 na wa. Ishiwui JTA hi yang. Chila 1998 wui kumli. Oh. Chieina chi atam chili electrify la makasāla tarākha sāfute. Chi atam chili va. Town lila hiyākha machungsāmana chila 1998 hi. Chi sā, atam chili masā, 108 hi leipaiya da order lei jina wa. 104 hi leipaiya da, 1998 li. Ara ishina lei three na wa. Oh, out of 104, three lei. Three lei lei. Okay. Da ara three kaji hi, three hina khi ot misāra lei jila yang. Ara mo akhali issue athang ina hāngda. Shoikahai kaji ara Khamsomli shoi tharan. Or ara Tusomli shoi tharan. Thāda vālaga vāsemlaga ungki jina da. Chieina chi vāmahungda leilaga, marakhaliva lesson li shoi jaolu jila. Chieina Torah li shoi jaolu jila. Thākha chieina timely rectification hi mararpai phalung jila ishi hi yang. Chieina hiwui, thāda timely la ishi rectify la kasā hila chotlākda khalei nao hi. Chieina ishina meter reader da kaikha leiya. Chieina athum hi, athumli utilize sāi meter reading jiakha, ithumwui HT consumers bing meter reading and the prepaid wui hi ithumwui rate li yang, chieina ishiwui meter replacement rano, defective meter rano replace kasā khamiwui, chieina check kasāla yang, chili thāda consumer complaint hili kachangkhat athumli chili confine sā jina wa. Kha ishiwui JTA pa hi actual line ot sāki kaji pa hi teonaida, hibingwui einala ishi utilize sā jina wa. Thāda hila, chila ashi shini khalei mane. Chi shini khalei chili ishi thāda phangāli pamthālāk eina utilize sā jina chi. Thāda 5 to 8 ishi 5 meter reader, 3 JTA da ashi hibing hina ot kasā kasāna. Thāda ina yanglaga athum hi overtime kasāmang maningla, ara mi phangā tharāwui ot hi mi avāna sāda khalei nao. Thāda actually thāda leisā, changkhat leisā changse jiva, kakhomla khommeira, efficient la sāmeira, timely rectification la sāmipaimeira ya. Chieina, thāda main, iva main problem hānglu jiakha, iva chili hāngngai akha. Okay. Chieina ishi power system wui vak pala, thāda ishiwui upgradation hi darkar sāda lei. Chiwui chila thāda khaleilaga mei khamei hao. Okay. Staff shortage pa hina nashiwui vang ot sāshimeithui chi khangasā lei china thākha va. Main na chi. Okay, ningshire amei, arui nana ishi power supply regular masākhararwui issues, reasons bing hāngmihai chi ningshinaire, department wui challenges bingla. Ara reason bing chi, chi kathāda ithum rectify sākhui, kathāda solution khi mei lei chi ina unghan rāsāluike. Ina arui kura kanshokmili hānghan sāngaida lei ara. Yes, athang ina teomeikhala hāngngaire kha electricity hi ithum aruihon vang va thangthangwui necessity akha ngasākahaine, ithumwui mirin hi kachungkha hi thāda electricity hili, mei hili depend sāda khalei thādala theida leiye. Eina arui ithum apam hilila katamnao kachungkha leida leiye, ithum institutions kachungkha leida lei, business setup kachungkha leida lei, depend sāda leida lei. Kha ithum apam hili power supply hi regular masākharar hina kachungkha impact sādala theida lei. Nawui theikakhuili kathāda leida lei do condition situation hi, ishiwui electricity eina ithumwui panda khalei hi. Okay. Khare sāda Ojā Sorinthanli ningshire hikathā sākha atam khami chiwui vang, ilila, Yungshong eina ningshimidalei ho. Ukhrulli light mathāda makhung, regular makasā kajipa chi ishiwui arui Ojā department wui kathāna akha sāda anam tharāk eina hāngmire, ningshire. Ina vāra, Ojā akha sāda, katamnao Tangkhul khanuithotli tammida khaleiya, akha sāhaokida, chiwui problem hi khare sāda hāngke. Yeah. Ithumwui, aruihonwui Tangkhulli lairik tamda khalei naoshinaobing hi, kachungana maningsangrarmane. Kala ojā akhali ngahānrala, ojā akhali ngahānrala, thāda ningsang hi machung jidala. Chieina ara lairik pā mahungda khalei atam hili, lairik pāda khalei atam hili, light unglaga hojamli eina pāda leilakha, light mitkahai kaji hiliva, candle vālokhuilaga lairik pāra kajipa hiya masārarlui jidala. Kala Tangkhulwui community hili, Ukhrul town hili lairik tamzatda khaleibing hi kachunganava shimpharali pamkazatda. Tangkhulva kachungana kachamnaoda. Chieina shimpharali pamzatlaga ara class 6, class 7, class 8 shimpharali pamzatda khaleibing chili, avāvanava pheisāla maleimada inverter, solar plate losangmikhararla maning. Kala ithumwui solar lamp chinava thang yākha pongda shalkhararla maning, kazing mahamlui china mit mit suitā kahaina. Chiwui vang eina apong maleimada ara light mithaira kajina athumwui lairik chila mapāthu, home assignment la masāthu, homework katonga shuida problem chi chithāda haophok kahaina chi. Chieina katam kashu kaji hiliva tarākha sāzuda khaleina. Laga aruihon atam modern age hiliva technology sāhaokida, ara Google Meet li, Zoom meeting li pamda leilakha, hili lecture sāda khalei chi nganāda leilakha, light mit kajina network la shimānhao, ithum Ukhrul town hiliva. Chieina awui vangva ara lecture chi mathāda mashāthu, knowledge chi chili miss sālui kahaina chi. Mathāda mazangpaithu. Kala ara ithum hi update sāsei kajina news, Tata Sky li yangda khalei katonga information hi light eina katonga ngareoda khaleina kajidala. Ara hila light Ukhrul hiva marakhaliva kathum thangla mati thangla makhungvaomo. Thākha newspaper va thang kachida lokhuilaga mapārarthu. Chieina Tata Sky khongnainaowui, shim mapuwui yangda khaleibing chiva kathum thang mati thang light maungkha ava news la update mararthu. Chieina katam kashuliva, hiyākha flop tāngasakda khaleila, ithumwui light wui problem hina yang, light makhung kajipa hina. Chiwui vang eina education wui shong ili hānglu jiakha, ithumwui Tangkhul community, Tangkhulwui lairik katamnaobingli, khanuithotli semsa, themngasaksa jida leiakha, light regular sāda ungkhami, light mathāda horchamli eina khami kaji hi important sārān kahai point akhana kajipa hi hāngngai jina, education wui shong ya. Yeah. Arui, yes, ningshira wortamwui issue education li nam, talent ojā sāda hāngmihaira kachungkha impact sālākda leiya. Ara chimang machila ithum apam hili, ara town akhali mi type ayur kachungkha pamda lei mo. Chieina thāda ithum business li rano, ithum kachichāwui ot sāda khalei kachungkhala leisālapai, light li depend sālaga, chithāli impact sāda khalei nawui observation, opinion la teomeikha share sāmilu cho. Okay, ningshira. Ara ina ithumwui community wui economically kathāda sāzukhala kajili la hāngkei. Khare sāda meter box wui system hi unghaira, phāhaira, hili against kasā maninglei, mathānai. Kha ara hili pheisā va kapsangserhaira. Chieina light va village kaikhaliva hapta akhala makhungva jinda, laga meter box li pheisā zangda khalei. Laga hiva fixed rate athishurda thangthangli akhala pai khanila pai zatda khaleina kajidala. Ara, thākha light hi Ukhrul town lila village kajidala shoihaira kaji eina Tangkhulwui customer hiyākhana shichinda khalei kapsang kahai chiya economically va in terms of thousands, thousand eina shimān maninglaga, in terms of lakhs, lakhs eina shimānda khaleina da. Da hi khalem eina shimānda khalei. Light wui bill wui vangna da pheisā va vāmisang kahai, vākapsang kahai. Kha Ukhrul town hi vak va tangmangting shoihaowa da. Kazing pangna rohaowa, hithāhaowa, hithāhaowa da. Da economically wui problem akha. Business sāda khaleibing networking off sāhao, network maleithu. Chieina ara ithumwui apam hiliva, wo hikathā business masāpaithura, hikathā leisak hi masāpaithura, network wui problem leihaoda jihaoda, ithumwuili kathem khalei, ithumwuili thangkhamei khalei kaji hila, miyur mijat kateiwui apamli shoklaga, phonda chili, athumwui reikasang chili, ot vāsāmithuihao. Ithumwuili ungsei jiakha, maungpaithu, set up masāpaithu, develop masāpaithu, khiwuivang eina light va maleilaga. Light maleimada, ara business sāda khaleiva regular sālāk eina sāki kaji sāhaida, khani thang kathum thang network maleithuakha athumwui vang va ot masāluipaira. Right. Chiwui vang eina miyur mijat kateili vālaga athumwui reikasang development chili phonda ithum Tangkhulnaona ot chili vāsālaga development chi athumpali vāsāmithui kahaidala, ithumwuili va settle masāpaimada yang. Chieina ithumwui economic wui shongda, business wui networking, communication hilila thuklāk eina machukakha kachungkha sāzulākda lei kaji hi hāngngai jina. Okay. Ningshire, ina arui khangahān chili nana, yes, general sālāk eina ithumna theiran, kachungkha share sāmikahai chiwui vang phāi, ithumwui suffer sālāklei, regular makasāwui vang eina. Ina hanunga sāluika ameili ina ara ngahānngailei amei kui, arui issues nana athang teomeikha share sāmihaira reasons bing chi, arui Ojā Kanshokmina ithumli electricity mathāda masangkaphangwui vang eina ithum hithāda chotchāngda lei chila na share sāmihaira. Ara nana department hi Ukhrul division hi yangsang leilaga kachungkha ara fault hi theileira, o hina hina china na hiwui vang eina kaji chi. Ara reasons bing hi nana theihaokida thākha ithumwui khi sāakhava, khi sākhangayi khi mei leilei, khi sāleiakhava power supply hi regular sāda samphangpaira do kaji hi nawui shong eina nganāngaida lei. Ma, arui issue hi ara, arui ina kahāng thāda, power system hi 24/7 va ishi hi mi kaphā hotnalāk jina. Okay. Then ara ishi Tao Kanshokmidala arui issues bing, chieina problem face sāda khalei chi hāngngaira. Kha ara inala hi thāda yaruilila teokhala thāda theila theingasakngai jina. Ara ishi Ukhrul mai arui thāda fault hi ara katāli leisālala. Ukhrulli sāzada ina athang hāngpamhaira yang. Yes. Chithākha maina ara ishina asham average khuishok chitharan, ishi Ukhrul va per month eina 17 to 18 hours samphangda khaleina. Okay. Average eina khuishok thāda yang. In a day, 17 to 18 hours in a day. 17 to 18 hours in a day. Okay. Chieina thāda chiva thāda teokha va Ukhrul va khamathā sāngaira town va va. Kha ara suffer sāmeikap kajiya Namrei Jessami bing hiya. Thāda athum extreme teokha vāthuihaina athum mana va. Okay. Thāda almost masangkaphangwui mong eina ya, 5 to 6, thāda chiwui mong around chili thāda leisāmara athum. Teomei, teomei leisālei kaikhali ya. Some months teo kachungmei sālapai. Kha chithāda leida khaleina. Chieina ara, Ishiwui hi ara main hithāda problem issues bing hi athang ina hānghaola, manpower hina jihaira. Chieina hithāda manpower hi ishi chungkasang kaji hiva darkar kasā sānhaina. First step akha sāda yang. Okay. Chieina arui ina kahāng thāda, arui cascading fault chi, chiva chi achungnang ishi commissioner na hoda ishi pamrumda. MSPCL va chila zang, ishila zanglaga, commissioner wui chamber li pamrum jina. Issue chi ina hāngta chieina ara chili MSPCL va chinala, ai thākha cho ishi. Changda huina kahaina. Hi achāwui einala hāngpam kahaina yang, kachāla achuilila, ishi hi thākha ishi hi aruiwui breaker chi. Namreilila, khila hilila, aruiwui nu, Toloilila yang. Chieina chi, mathālāk eina chi khani chili sangpai va sāhaowa, thāva hāngda lei. Okay. Chieina china, chi sāhao, chi issues chi, thākha chi kateokhava improve kasā sāhaora, chi sāhao chi. Okay. Arui nana kahāng chi, chi sangaiakhava, in case tākhamei apamli shuihai sālala Ukhrulli masāzatluiki jina. Masāzatluiki jina. Okay. Aruiwui setup sākahai system hiva anywhere sākazat katonga Ukhrul town lila affect sāshon. Sāshon lei. Okay. Thākha chi vice versa la Ukhrulli sākazatla, ara chiva chila sāzat katonga hi. Katonga hi. Okay. Thākha Ukhrul division hi line akha eina zatda khaleina. Acha thāda khaleina. Ara ishiwui hi 33 kV line adang ina cascading fault wui hi rectify makasā kathā lei jiakha ara ashina MSPCL kasāna va. Okay. Ara ishina masempailu jila ashiwui hi. Chieina ara ishiwui hiwui issue hiva chāwui eina khalei va leishonda khaleina yang. Every time hithā sāla, chieina ishinala thāda hi higher up lila hāngpapam yang. Kha thāda kasā masāmilākthu chi kasāna. Kasāngna rai rai sāpam, thāda masāmilāk chi yang. Otpa hiva MSPCL pana sāki ti. MSPCL na sāra. Nashi department va distribute sāmi pa lai. Ishi pana distribution vākra. Okay. 11 eina haophoklaga hina issue eina issue ungtaora. Okay. 11 eina haophoklaga ramli vāzanglaga transformer li vāzanglaga mili khami eina tangda hi. Oh. Kha MSPCL ya mai Ukhrul lila maleida, Ukhrul division maleida. Ashiva division va maleimana. Kha part of division ungtaora ashiva. Ashiva division jiakha kahak wang thihaowa. Okay. Aja Ukhrul, Senapati, Kamjong la zanglaga yang. Senapati chieina ishi Jiri, Thāda chi athum ashi office Imphal base ashi Imphal base sāhaora. Okay, okay. Yeah, please continue. Arui chi. Chieina hiwui hila kahāng hānghaina kha ishiwui hi ashila masālākthu jina. Chieina achuili, achon ishi commissioner pam chili, chili sāhaora da va hāngda lei. Okay. Kha arui kahāng thāda, ara thāda better late than never yang. Thāda huihaina huipa va, kathāla, chila sāmihaosi chi, phānhaora phāpa va. Right, right. Chi. Kha ma hi atam kazang otla, arui chi, khikhala semsangki kaji hi. Atam kazang va zangra, kaje va, thāda saklāk hai, saknā hai va maningmana government vang da yang. Yeah. Kathāla, thāda, ala project akha thāda plan akha sā chi va chi darkar sāi. Thāda chi once chi sāra jiakha chimang maningla khangatei addiction khi sākapai lei sā chi da yang. Okay, okay. Alright, ani share arui ina shāching kaji akha ithumwui power supply hi meter athang ishi ojā Kanshokmila teomeikhala hānghaira. Arui prepaid wui function sāda khalei hi per day eina katat ka pheisā hi, chika unit eina katat ka, kathā khalei ang kaji, laga prepaid sāngailala issues khalei kha shāshā chili prepaid hi kathāda function sālākto kala arui akhana va light pa hi prepaid makasangla kachungkhala leida leidala shāda leiya. Thāda hi kathāda function sālākto, mathālāk eina thāda town wui hiwui example khuilaga kala sāyangsa, kathāda operate sālākta khalei china kha hāngmilāklo. Ishi prepaid meter hi ishina khareli partly 2015-16 la kha pānphokhaina, around 4000 chi kayang. Laga chiwui chili shika break leiluihaina wa. Chiwui chili, achuili within 2-3 years wui alungli pānphokluihaina ishi whole Manipur wui yang. Okay. Ara hi kathā khalei jiakha prepaid meter li ishina fixed charge da khuiwa hi. Hiva ara, hiva All India wui khangachāna hiva. In Manipur li khuimang maningmana. Hiva All India wui eina fixed charge da leiphalungwa. Nana kali anywhere akhali pam tharan yang. Eina fixed charge na ishina kilowatt eina lupā 2-2 khui china wa. Awui, ana ningkachāng kilowatt chi load chi kayākha lei jiakha chi da yang. Eina iva 1 khuingai, 2 khuingai jiakha chi da lupā 2-2 khuira china per kilowatt yang per day. Okay. Chieina ara prepaid wui ungda ngaola da ishi thāda inala kateokha hi ishiwui consumers binglila. Yeah. Thāda i hāngngai. Ukhrulli arui prepaid install sākahai hi 20,000 langhaina. Kachamla kazang, kala arui katharla zanglaga yang. Katharmang hi 19,000 something na. Ang chieina katharva hi ishina replace sākhamila zang, use sāda khaleila zangda 20,000 plus hiva ishiwui prepaid meter consumer na. Chieina almost all villages va, ara vāpai va, vāpai kahaina. Okay. Chieina chili left out sākahai khalei sāra khaleiva va yang, town li teokha hiva, hiva outskirt bingli teokha leisāra, kaikhabingna ngateida illegally khuisangda khalei leisāra yang, meter sangmilala khala. Ara ina hāngngaivana va, 10,000 plus hi recharge masāda khalei pamda lei. Oh. For the last 6 months. Okay. The 10,000 kaji huge na hi. Hiva the extreme va chihaina hi. The whole Manipur li hikathāda mang va jino. Ukhrulwui thāda yang. Chieina thingkha, thingkhani, shākhani, shākathum. Yang division avali, subdivision avali. Issue vana 10,000 plus hi recharge malomda leina. The hiva the chungna haina. Okay. Recharge masākha light hi mungluiki jila ithumwui chika. Ara ato ishina, ara ishili record leisāra mo yang. Then activate sāmikahaibing, laga recharge kasā sālaga masālui. Kaikhabingva activate sāmila recharge actually masārang jina. Activate sāmila shāmihaina yang, ishina pheisā nao teo sangmida. Oh. 40 rupees. Thāda 1 day shākahai vang, or 2 days shākahai vang da yang. Kha chi, chiwui einala recharge masāla, chila murder leina chila. Chieina akhashi khanishi recharge sāhailaga masālākthu chi, hila tarākha leipamda leina. The 10,000 plus hi recharge masāthu china. Chieina ishinala, ishina, ishi chungmeikap pao. Chieina hi, ara hiwui tui hi rāvāpai haina hi. Ishiwui commissioner va, achāwui eina khala sāphalunga. Ara hi thāda, every power department relate makasā secretary li pamda khaleibing runo, Ukhrul chi, ningli rāzangshong haina. Okay. Theft of electricity da yang. Oh, kala ithumwui recharge masāla li sangda khalei sāla? Li sangda khaleina hi. Oh. Athumna yang. Okay. Chieina ara prepaid meter pānmihao, activate la sāmihao, kha athumna recharge masāla, li sangkhuilaga khala sāda haina hi. Chieina ishina hi, ishina top tāda khaleina hi. Yang, chieina hi, ishiwui changkhatva, ishiwui hi theft eina zatda. Yeah. Khalida zatda. Hi punishable offence na yang. Right. Kha thālala, hi ishina thāda theingarok hao, thāda ishiwui hill district bing hi teokha hāngzang khamei leipamhao. Thāda step by step hi rectify sāsāda pamda lei. Chieina ara achiwuili ishi last week, ishi disconnection notice va serve sāser kahaina. Right. Ishiwui villages bingli yang. Chieina villages bing, headman, chairman bingna khazanglaga kateokha force la zalai sāda. Force jiakha, recharge sāser haosa kajiwui yang. Yeah. Laga recharge masākha ishina department li holaga, hiva katatmihaora, chi yang. Jiakha khala sāla ara village kaikhabing response chi khamathāda lei. Okay. Chieina kha village kaikhabingva, arui eina da khikha response mamila, chiva pa thāda, kathāda hāngnile, thāda thao masālākla pamda leina, issue notice chili lei yang, okay, village kaikhabingva. Yang hina shina laksā katatmi kaji, chila, I mean, athumna recharge masāla leida khalei chi, light mungsakla sā katatmi kahai hili issue leisārala? Ai, katatmi pai khalei pai. Achāva, kha thāda, ishi sāsāra thāda, yes, yes, thāda atamla miss ne, thāda, katat makatatngaimana, khiwui eina katatngairala yang. Right. Kaja, thāda, kathāla, response chi consumer wui eina response, ithumwui villages bingwui eina response chi kateokhava, achiwuili kathei theihaora, kha kaikhabingva response mathālākda lei, da kaikha response mathālāk eina makasābing chilila, katongkhali response sāngasakngai, hiwui hi yang. Right, right. Positive response sāngasakngai, laga recharge la sāngasakngai, maningakha ishi thangkha mathangkha load shedding leiphok kajina, heavy load shedding. Oh. Chieina heavy load shedding chitharan ishi khikhala masāpailu kajina. Arui mong akha eina ishi 15 hours samphanglala, 15 hours samphanglala, mong akha eina, chieina masamphangrarlu kajina. Ukhrul district wui hi yang. District as a whole va, asham eina kahāng tharan. Okay. Atang hithāda 17, 18 hours. Khangatai teokhamibing average kachap kapā tharan yang, 14, 15 hours hi. Hina masamphangrarlu kajina ishi. Oh. Chiva atamla rao kajina. Kaja, okay, load shedding sā complete sāmilaga pung mati phāmang, chihomi kaji mongla ungta kaji to. Okay. Chieina chila kashokla mashokngasakngaimana, mashokranu yang, kha ishi consumer bing katongkhana, ara ishiwui hi, ngaina marakhali ishiwui, ina, thāda ishina instruction khabing vāngai. Ishiwui kaikhabing, ishi manager khani leiya, Litanwui akha, Ukhrulwui akha da yang. Chieina ara chi kahāng tharan kaikhanava, ishi marakhali thāda ngahānkāngvai. As thāda chithāda lei, lei. As, recharge masārala pamda lei, village bing thāda yang. Chieina Chamkot einala recharge la masārarla pamda lei, kaikha da yang. Eina. Chieina tana ashi shimli zanglo. Phone shini leisāra. Phone shini, phone akship singla pamsāra. Asu kathāda recharge sākhalei no. Thāda yang san sāsā kahaina yang. Eina recharge masātheimana. Recharge masātheimana. Prepaid recharge masātheimana no. Kha athum phone da recharge sākhalei dala ishi discuss sānglo yang. Da, ara online la ishina recharge sāpai, kachānala office la rāla sāpai. Yeah. Or bulk einala rāpai, ishina sāmi khaleira. Village sā bulk einala yang. Or chi maningakhala individually thāda village sākhalila thāda yanglaga yang. Athumla, or kachānala sākhuipai. Or group of person wui vangla mi akhanala sāmihaipai yang. Online eina recharge sāpai da. Da mathālāk eina ara, chiva chi recharge pa hiva khipākhali khalam sāngasakngaimana. Kaja ara ishina achuili warning kaji hi ara, achuili warning va maningla disconnect va sāpamhaora village kaikha va achuili yang. Okay. Chieina within next week va, recharge masāla response makhamathābing hiva, thāda disconnect sāpamhaora village as a whole eina yang. Chiwui thili ara, even response sākahaibingli yangmamānlaga ishina step by step, ara action va permanent kajina. Okay. Khaleilaga, ishi, kato village la vālaga FIR kapānla leisāhaora. Oh. Eina FIR pānhaora, athumli fine tāra yang. Chieina, thāda sakkhamei khaleila rāpai kajina yang. Okay. Chieina thāda mathālāk eina ishi katonga shichinhaosa kaji i yaruili chi mathālāk eina hāngngai kajiva chi. Right, right. Okay. Ithumli thāda sensitize sākhami vang chungkha ringphai ningshi. Arui ina akhamang hiwui maram hili, yarui, nawui theikakhuili yaruibing hi light hi, electricity hi khalem eina samphangrana kaji phaningda khalei kha maleikhala yang, mathālāk eina rural area li, kaikhava light hi thāda government na miphalungki kaji kathā leida kaphaning kha maningkhava, service va samphangngai, khava pay va masāngaida leida khalei khiwui vang eina ngasāsāni khala, awareness makhalei vang kathā eina ngasāsārala nawui theikakhuili? Thāda ina hi thāda kateokha ina thāda study sāli kathei akhana, thāda government na miranna kaji hi, hiwui vakpa khayui thaiwa. Yeah. Free na. Shimānla government wui da. Kajiwuila thāda iwui makhating thāda free eina shichinpai thāda yang. Ara mong akhali i phone yaosa jila. Phone recharge sākha mazatui jila yang. Issue la sākapaina da chi. Mei makhami sākapaina da. Right, right. Mei milu sai sāpai jila. Kha ishina da mikapamei da. Eina thāda free na kaji teokha thāda chiwui ningli zangai. Chieina ara ina hili yaruili ina thāda ina i point akha hāngngai. Ishina Ukhrul division, iwui division hina mei iwui division na mei ungzangda khalei hi. 1 crore 50 lakhs no. Oh. Mei eina ungzangda khalei hi. Okay. Chieina hila subsidized rate eina kachak tharan chiwo. Chieina subsidized rate eina kachak tharan 1 crore 50 lakhs ungzangda khalei no. Around yang. Thāda chiva makhung, chiwo, kha chi makhungla zangserhai ko chi. Energy injected eina khayang ko jo. Arui mungna kajiwui apambing chila, makhung chi ungai da machang ko. Makhung chi makhungna da chisa ko. Da aruirui condition ni hi. 1 crore 50 lakhs li ara, ishiwui samphangda khalei hi around 50 na jila. Oh. Hi annually ka monthly phangda monthly ko. Monthly, okay. Monthly na hi. Ishi hina 50 lakhs around na jila. 45, 40 to roughly 50 ka, 55 ka langva yang. Da ishina samphangli 50 na. Ungzangda khalei mana 1 crore 50 lakhs. Da every month Ukhrul district hili, iwui division hili, 1 crore hi shimānngai no. Pura da kali, vāhailam thei tu jina ra hi. Kaja ara issue hi, theft of electricity pai chungna haida yang. Chieina ara hila subsidy, aina ara ina kahāngda subsidized rate kaji thāda. Ara issue hi, ishina va actually loda khaleina da. Ishili khipākhana khami maningda, free eina. Government of India na free eina khami maningna jila ishili. Ishinala vāloda khaleina da. Mei hi. Mei vākho lupā 7 lāngda vālo jina shida. Per unit li. Okay. Lupā 7 eina vālolaga ara Government of Manipur na subsidize sālaga lupā 5. 5.1 eina ishina mishokda khaleina jila. Teomeida. Subsidize rate eina yang. That 5.1 eina kachak tharan Ukhrul hi 1 crore 50 lakhs ungzangda khaleina. Chili 50 samphangda khaleina. Now, ara prepaid pānsāraida 1 crore hi pura shimānngai no. Bill unbilled da hi. Postpaid sāsāra sija, somehow bill sāsāra jila. Kha bill, ai, pheisā makhamida, bill va sāhaida yaola jaoki na. Kha ara prepaid pāsāhaida ara hiva unbilled ungtāluihaila ara hi. Kasakpai na. Okay. Situation hi saklāk eina leilei thākha hi. Saklāk. Regular sāngasak sākha yarui pānglila kachungkha leida lei. Ningshire ithumli aware sākhangasakwui vang ina hanungra sāluishitke ina ara, Ojā Kanshokmili ngahānngaida lei, arui ithumwui department wui einala kasak kapaila kachungkhala share sāmihaire. Ara ithum khanuithot akha sāda kala ithum community akha sāda ithumwui kathāna kachungkha leida lei, longnao kathānabing, ithumwui elected representatives bing leida lei, kala yes, department la hotnada lei kha department la nawui theikakhuili, nawui observation li, ithumwui expectation, yaruiwui expectation hi khi leilikhala chi kha hāngsāngai kathānabingwui eina athum khi sārānda lei do, kala athum hi sārān vārān masālikhala yang chila ngahānngai. Maram pava arui hāngkahai thāda, since 1998 wui order athishurda 104 JTA leirān chi, arui ashi kathum mang leida khaleine. Ithum representatives bing khi sāmilāk leikhala yang chi question sāngasakngai, arui CSO leaders bingnala kathā mayangsangmilikhala, or ithumwui hiyākha issue leida khalei hi rectify sākapai hila masārala leilei, Ukhrul division hi just line akhamang eina da, ithumwui longnaowui kathānabing, elected representatives bing, kala ithumwui department kathānabingli, ithumwui expectation khi malei, khi sāngasakngai chi nawui shong kha theingai lei. Okay, hiwui hiliva, ina iwui theikakhui athishurda yaruilila, social media hiwui through eina yaruilila teokha tamkhuilaga hāngke. Light wui problem hiva aruihon mang maningne. Hiva i mapharāranglakha matheithura kha ithumwui atam eina haophoklaga hithāda rāshung kahaine. Ta hi public leaders wui politician representative MLA bing, CSO, civil society organizations bing, katongana ot panglāk eina mathālāk eina sārānne, ili hānglu jiakha. Kala hi athum katonga ngarumlaga sāki kaji otne. Kaje kharewui eina light hi problem leire kaji eina CSO wui party akhana tālaga tāhāngngaire kajila shai kajila. Ta social media lila news lila shok. Laga khaleilaga kachāng khani kathumwui thili, kum akhawui thili, thāda CSO wui party akha tālui. Khaleilagala thāda MLA akhamangnala vāhānglui. Ta avuvu, avuvu eina thāda kumkum mataklaga kachāng chāng mataklaga khavā hiva state government na ram thāda ritam khuinika. Chiwuivang eina ili hānglu jiakha join hand katong hi ngarumlaga, phaptā khangarumli, table akhali pamrumlaga, ithum Tangkhul community as a whole wui hina representative politicians bingna zang, CSO wui Tangkhul Naga Longna thānlaga zang, kala ishiwui light department wui kashok kazang hi kathālikhala kajiva hi athumli rangsanlaga, athumnala hi, hi da line chi chitheimilaga, katonga zang. Laga matailāk eina bureaucrats officer bing, Tangkhulwui bureaucrats officer bing, Manipurli pamda khaleibingli athumli ngasan ngasakngai. Kaje directly or indirectly va paperwork hiva katonga bureaucrats officer na singda khaleina da. Hi bureaucrats na control sāi kajiva not only in Manipur state, hiva as a whole Indian government public administration system hiva katonga athumna paperwork wui process hi zatda khaleina da bureaucrats na yang, IAS na. For example, ithum Ukhrul district Tangkhul jalo jida. Ta college li professor kayākha leikhala matheimane, medical doctor specialist kayākha leikhala matheimane, civil engineering, mechanical engineering kayākha leikhala matheimane, katong hi bureaucrats wui azingli administration li va pamda khaleina da, ana avāva akha sāda. Ta Manipur state li bureaucrats officer kayākha leikhala matheimane, chibing chili rangsanlaga, katong hi table akhali pamrumlaga, cho hithāda sāsei kajiva hi khokkha sāda ultimatum vāmilaga memorandum la mikapai chi mi, chithāsi kaja ithumwui political communication hi strong sāki jila. For example, political communication kajina hiva ithumwui politics katambingna mathāmeida theira, strike sāda khalei, petition kapida khalei, memorandum misangda khalei, rally zatda khalei, katong hi political communication ne. Chieina hili katonga Tangkhulwui community wui bureaucrats officer nala paperwork wui process li va hithā kho. Chieina da athum idea mi, light department wui Tangkhulnaobing kathānabingnala hi CSO TNL na thān, MLA kathumna thān jilaga table akhali ultimatum vāmilaga pangda ot sāsi kajiva. Thāda ot hi shokra da khui. Chi maningakha ithumwui, iwui theikhuili va, light department wui employees bingna ngachang makālaga, duty masālaga da akhali phen. Akhashongna CSO na khi sālikhala yo da akhanala phen. La CSO nala MLA bingna mathāda masāthuka da thāda blame game sāngarok kahai. Chiva chi ot mashokmarao. Chieina khokkha sākhuilaga table akhali pamrumlaga force akha eina thāda state government lila vāmisi kajiva. System hi mathāmeida powerhouse, power station lila pai system kathar chi Imphal West li, Imphal East li shichinda khalei chi ithumwui apamlila mashichinpaimane kachi maleila, Manipur state wui district ngasengsenglaga. Chieina chikathā chi khuirākhavai athumna hithāda mathālāk eina bureaucrats zang, CSO zang, MLA zanglaga khokkha sākhuilaga ot sāsi kajiva. Iwui shitkasang haklāk eina lei, ithum Tangkhul hila, Ukhrul town hila, thangthang kama horchamli eina, okathui samphangla jiva hi, i shitkasang lei. Yeah. Ningshi. Ningshi, yes, collective effort khami hi darkar sālāk eina theilākda lei chi milarna. Collective effort khamili ara ithumwui athang, mai akuina hāngkahai thāda, ithumna leaders bing mangli expect kasā maningla ithum public bing hila stakeholder khamathā kasāda theida lei. Matailāk eina 10,000 lāngda ithum town mang hila lisanglaga pamlei chila theisāda lei. Yaruibingli nanla hāngkhangai maleisāra ithum, khaleng eina samkaphang mang maningla ithumwui sāran maksāla khalei yaowai te. Ithum public binglila ithum light hi mathāmeida regular samphangpaimei khavai, teomeikha mamachan sāngaira. Okay. Arui ishiwui light wui department wui yangsangda khalei pana mathālāk eina hāngngaira, ithum Ukhrul town li theft, theft dala khali minei dala hāngngai jire, ithumwui office wui kahak shong eina. Da hi maishilāk kahaina, right, khayaklāk kahaina, maningla. Right. Da hiva ithum consumer bing, ithumwui family katongana aware sālaga pamranna. Kaje light hi i mashānala va kapsangda khaleina da, kupsālāka. Shāphangāwui kapsangkahai, thingkhawui kapsangkahai kaji hiva atam kasāngkha vālākda khaleina da. Hiva laga light hi ithumwui tube light eina kasing atamliva kakupla mangvārimna. Lasting sāna jida, 1000 kapsangkahai hiya, family akhanava. Washing machine hi katonga masingakha. Da hiliva saknaida makapsangrarmana da shākathumwui shāphangāwui chi lisangpam shonna kajiva hiva ithumla maishinaisei, kala ithumwui Tangkhul Manipur district li lairik themkhareli zangai chilagala Vareshina chilaga khaliwui apamna da panmikahai kajiva hi. Yeah. Hi maishina kho chieina yarui katongli ithumwui light singda khalei hi, saklāk sālala malisangla kasak leila chila light department li vāhānglaga hāngphat hāngshok sāngaroklaga khali changva malila mathālāk eina shichinran chiva shichinmilaga collective community kathāna manglila nathumna masāmana kaji maningla ithum consumer bingnala chungna lihaida hiwui problem kachungkha face sāda leida hāngngaira. Chieina light makhung, light wui problem hiva ithum yarui zangzangda problem sāda lei kho, chiva hi hāngngai kho. Kaje chungna pheisā lisanghaida hina problem kachungkha mangā makhuipai leida leida hāngda lei. Chieina kathānabing china athumwui sāranla sā, ithum shichinda khaleibingnala likasang chiva hiva masāngarok khavai sāsei chiva hi, hiva hi, iwui shong eina hi hāngngai. Ningshire, mathālāk eina machan sangmire, yaruibing eye opener khangasāra da khui ningshire. Ina khanao sāda, amei akuili ngahānhaoke. Arui teomeikha ishi ja Kanshokminala share sāhaire. Ithumwui representatives bing, ithumwui kathānabingwui eina expectations ithum leida lei, athumwui roles and responsibilities kachungkha leilākda leiye. Ara, ya, nawui shong eina hānglu jiakha department li zanghaokida nathumna sāngailākla masākhuikharar, navā sālapai marakli nathumwui system wui athishurda, chieina ithumwui longnaowui, ithumwui kathānabingwui, representatives bingwui roles and responsibilities kachungkha leisāmaraowe. Ara nawui shong eina athum hili, athum hina hibing hi sāmisi jiva. Ithumwui arui irregular sālāk eina leida khalei power supply, kala ithumwuili faults leida khaleibing hi rectify sāpaira, athumli hikathā sāngasakngai kaji kathā leisākha, chi kha hāngngasakngaida lei. Ara ishiwui, ara ishiwui sanction post, chieina compare kasā chinala akha. Aruiwui current wui eina yanghaosa. Ara Imphal hi. Ara Imphal hi thāda ishi area wise eina khayang tharan Imphal liva Ukhrulna hakmeida. Okay. Chieina ara Imphal hi akai mati sā china wo. Ishi electrical li. Imphal East li khani, Imphal West li khani da. Oh. Akai mati, division mati shok china Imphal mang hi. Oh. Chieina ara division mati hi, division akai matili, akai ava hi, akai kathum mati sālu china. Oh. Subdivision. Iwui hi akai khani sāla. Ata ina khangda Ukhrul akha Litan akha da. Subdivision da khani khai lei hāng. Ashiwui hina kathum mati. Kathum chila akhamang jin da. Akai mati chila akai akhamangli kathum ngasāmana khangda chi mati sāranda. Chi mati chi, akai mati chi, avali manager avali china. Chili awuili SO khalei, awui khalei pa yang. And chili line staff lei pamhaora. Da mai consumer wise eina va shichungmi khare, revenue la thāmei khare yang. Kathāla ara leng ba va issue va kapai maninglaga, light wui leng hi yang, hiwui eina vāda khalei, ungda khalei, zatda khalei hi. Transformer bana ashina chungmei sāra, kathāla ishina transformer chi, ting da lei, da lei, lei, chai ka, chai yang eina yang, apamna hāngngaida. Ara hi ina da ishiwui da khangatei, ishi makathānaobingli hāngngai bana va, athumwuili 50 to 80 li da lei no, division akai mati chila akai avali. 50 to, 80 leida khaleina jila. Ithumla kathum leida khaleina jila ya. Chieina hiva hiva, yo, mai athumwui chiakha, honda henmeiran jida. Area hangnaola issue va. Okay. Cha, vāki kaji phaimei jila ya, village akha to village akha khavā mangla, khavā maninglaga. Chieina ara hiva hiva ishi increase sāranna ji hi, otla masāpaithu jina. Chieina da, chi comparatively, akha sanction post la compare sāpai, hiva kainala compare sāpai jila. Ashi existing hi, 50, 80 lei, kathā issue va kathā haowa ya. Ishili kathā kathum mang eina da, ot sālu ji, yang. Revenue mamathāmana ji. Ara revenue mamathā ishi rate la mazathaotu ji chimai na wa. Chieina ara rate hila, chieina issue va va, chieina ara rate la town pali va rate zat pamhaora, kha issue hi. Khilali va, villages bingli va ishi bulk bulk eina yanglaga important sālāk kahai village ishi visit sāhaora sāva yang. Okay. Chieina chila point akha manpower jina yang. Kakhane sāda. Ara ishiwui, ina kakhane sāda ishiwui Ukhrul town hi. Ara kaja, ara katam kashi rano ai village pali yangkhai va maningmana, kha katam kashi rano hili educational institutions va hili chungmei pamhao. Chieina population hi leimei pamhao. Chieina ishi hi thāda, line akha, hiva hiva special case eina khalei va leisangngai jina wa. Chieina chi leipai pai chieina ishi ara Hundungli ishi substation kacham akha leida. Chamlāk kahai yang. Hiva hi renovation kasā laga arui leida khalei transformer hi kateonaona, hi 2 into 10 MVA sāmihao. Okay. Arui 1 into 3.15 na wa. Leida khalei yang, kachamla chamngaina awui on off sākhavai jila, da, mashichin, almost mashichin kapai wa mong pamda leina. Oh. Then chi renovation sāmihaosi jiva, Ukhrul town hi dedicated supply leihaora. Okay. Chithākha ara athang khangda cascading fault chi chi. Chiwui chi, ara Ukhrulli masāzatki jila. Namreili shoilala, Taluli shoilala, Nungbeeli shoilala yang, even Kamjongli shoilala. Arui hi Kamjong eina wui, kashoi eina Markalili sāzangva jina. Oh. Every time maningmana, kha marakhali yang, da chiwui chi, Ukhrul town li vang va chi leihaosi jiva, chi minus sāhaora chi chi. Ukhrul town paila masāzatki jina. Arui chi. Ana kakathuma kapana va, achon ina commissioner la ishi kahāng va hāng pamhaira, kha hi ishi thāda, ishiwui Tangkhulwui thānaobing katongkhanala hi pai akha va, hi paila machansangngai, machansangsāngai, hina kakathumana khikhala jiakha, arui athang kahāng thāda, ishiwui hi Imphal thāda hi va, ishina ringsakki jiwa. Ara ishi kathum jaosai jila yang, ishi kathum hi kateonara thāda, mati phangāna jaolo jila yang. Substation china hili lei jaosai. Chithāda rāna ara ring hina thākhala jiakha, ishi ring form sāmana wa, ishi Ukhrul va line akha da. Series na jila. Ring maning jila ishi va ya. Ukhrul town hi yang, Imphal thāva ring sāsāra jila. Chieina ara mong akhali hili, miya hili substation akha lei jaosai. Chi kasā tharan. Ara example sāda Namreili substation. Namrei substation jila. Anywhere akhali shoi tharan. Namreina Jessami. Ot tāmeikapda khalei Jessami. Chieina ara ring kasā semra jiakha, arui hi Nungbi to, Hundung to Nungbi va sanghaola. Ana Nungbi to Chingai arui samphangda lei. Chingai substation akha haipai. Ara Chingai to Namrei hi, hi leihaosi jiva. Chiwui line chi leihaosi jiva, chi ring akha ungtāhaila. Chieina in case, Taloi to Namrei va lungli shoi jaosi jila yang, chithā tharan, Hundung eina Taloi ungmihaora, Hundung eina Nungbi sanglaga, Nungbiwui to Chingai thāla Chingai to Namrei ungmi jila. Thākha alungli shoi kaji semhongda khalei atamlila, chithāda sempai jila. Example thāda Ukhrul to Taloi shoi jaolo jila. Ukhrul chi hina mihaora, chiva unglaga hili Taloili ungmipailu jila. Oh. Ring eina ya. Okay. Eina Imphal thāva va chi system chila yao. Ishi wangda, ishiwuila huina kaina, chāwui leipai kaina ring va. Kha Da mai hibing hi issue kathānabing aware masāda lei do. Hithāda sāpai, kashoi hithāda lei, hithāda solution khuirāpai ji ithumwui elected representatives no, CSO leaders bing no aware masāli khalei ya thum hi. Ai thāda leimamanda lei. Okay. Lei ba ba ya. Okay, da, chieina hibing hi sāshokshilāk kahai akha ka athumna hāngkhaleo da athumna pressure miakha, thāda sāpaina kaji thāda sāpailāk kahai ot do. Ara hiwui effort hi, ithum katonga mi akhawui kazang mazanglāk kahaina wa hi. Ithumna ali phen, ali phen kaji hila, CS issue hi electricity li ningsanglāk tai, CSOs bingla. Right. TNL rano, TKS rano, RKL rano ya, ishi Longnang Hungdede rano, ishi elected representative bing rano, ishi li ningsanglāk ningsang ba ba. Kha somehow, thāda, khavā tharan, thāda, kaji dikle da, kha panai, thāda, khikha, thāda, kathāda hāngni khala, thāda paper eina khami ranu khikha akhaliva vāshoikha khangavā jina yang. Ara ina yanglaga hi anything, anything akha ishiwui, ishiwui vak eina tākahāng tharan, revenue hi ngahānkālāk jila. Kachuili pamda khaleibing hina. Revenue hi ngahānkālāk jila. Ara revenue hina, nashiva revenue makālaga jina wa. Kathāda miura lei jila. Manpower tāpo, ishi khikha akha hāng, revenue hi makāmana jila. Karan chi, at least karan chiwui somehow percentage chālāk eina kāsa jila akha leila yang. Karan chiwui, thāda tāphop-laga every month thāda tarā kashi pānda lei jida. Ai, thāda chiva chiva ngahān, thāda ngahānkāngaida ngahānkā jina, sāva sāmirana. Chiva pa, kha chithāda leishon jila hi. Okay. Chieina ara mo akhali, ishiwui revenue hila iva, ishi katonga hina, thāda, kachichā iva ina mirana jang, ina sārana, ina shārda khaleina da, ina mirana kaji hi. Katongana recharge sāngaroklaga, ishi ara prepaid li sangser kahaina ishi, almost 100% kāpai kaji kahaina ishi hi ara. Okay. Ara, chieina thāda ina hānghai pana, ishiwui Ukhrul district as a whole wui. Thāda mei hi mathāngasaksa jiakha ishi katongawui department la zang, CSOs la zang, ishi elected representatives bing la zang, laga ithumwui yarui katonga zangda, mipha avava, household avava zangda, ithumwui katongawui effort, kala ithumwui cooperation, kala positive response hi zang hi chipa chi hāngngai. Yeah. Thālāk eina. Okay. Right. Ningshire. Kashok kazang hi ithum kachungkhana matheisā share sāmida ringphānai. Arui ina khanao sāda ojā Kanshoknila ngahānkai. Arui electricity ithumna darkar sāshonda lei. Basic necessity akha ngasāda leiya. Eina ithum Tangkhul community akha sāda, ithumwui Tangkhul headquarter akha sāda, arui ithum hila Ukhrul hi haksang reisangsai jiakhava, electricity kayākha darkar sālākhala to develop as a society, to develop as a community. Nana khanao sāda hi kha share sāmira cho, importance of electricity. Okay, khanao sāda ina hiwui maramli na teokha hāngluikai. Ithum thotchan history li khayang atam chitharan apam katonga hi tarawui pamkhavai river wui eina develop hi haophokai kajidala. Chieina powerhouse hi semkhuiphok Chinese civilization jiakha athumwui Huanghe River, Yangtze River, Sikengwui eina haophoklaga powerhouse hi semhaira kaji eina factory industry mathang mathang maronda develop sāsera. Nile River jiakha Egyptian bingwui Indus River da chiwui eina powerhouse light hi mathāhaira kaji eina light chi khamathā chiwui athishurda ara system chi factory industry develop chi maron maron sāsera kajidala. Ara ithumwui Tangkhul hila, athang hāngkahai thāda communication wui networking wui problem leihaokida masāpaila leida khalei hi. Ara light wui problem hi malei, chiyākha maleithura. Zingkum akhali 24 hours light mishonlu kaji chi demand na masāphalungmana. Chiya mararpaimana. Kha regular sāmeida light hi ungphokhaira kaji einava, ara education wui system lila promote sāhaora. Kaji athang matric thāhaora, class 12 thāhaora jiakha, even ajakum eina tangda matric thāhaora, 12 thāhaora kaji atamli light la mitlui, munglui, munglui, chithāda shoihaira kaji vang problem kachungkha face sāngaroka kajidala. Da chithāthāwui maramla zangla khipāna thei education li fail sālaga, Manipur as a whole district wise eina Tangkhul hi education li ngazanlei kap kaji result la ngasāphokhaira dei. Matric la class 12 la district khangateili yang kaji eina. Da ara light hi mathāhaira kaji eina lairik pākhavai atam availability chungmeikharda samphanghaora, thākha education shongla promote sāhaora, networking marketing wui shongla develop mathākhangai mathāda ayar mijat kateili mavāluila, ithumwui einala mathang mathangda teomeimeida develop sāmanaikha, naodava light hiwui mangā eina, electricity wui mangā eina, ithumwui apam district hila horchamli kahai, kashunglāk kahai, kala light hiwui mangā eina, tharmathenglāk eina okthuikapaiya ngalei akha, town akha, community akha ngasālākra kaji ya, iwui shitkasangna. Ningshire. Okay. Ningshire, ringphāhaira, aja special sālāk eina nanina, ya, saklāk eina atam kashoklaga ithumwui apam kashok kazang share sāmihaira mathālāk eina, amei kui ithum department kashok kazang kachungkha matheisāmana, nana ithum yaruili aware sāngasak kahai chiwui vang kachungkha ningshiya, kala ojā Kanshokminala, ithum yarui representative akha sāda electricity wui darkar kasā kachungkha share sāmikahai chiwui vang nanili kachungkha ningshiya, nanina sāvāki kaji ot mangā theimeiranu kala ishi department na demand, darkar sāda khalei chi ithum kathānabingla yangsangmi kala yaruinala cooperate sāmi jilaga ithum apam hi horchamri kahai arui, Tao Kanshokmina hāngkahai thāda horchamri kahai apam sālākra kaji kachihān shitsang leichaolāka. Ningshire nanili, aja thāda share sākahai hiwui manga eina ithumwui apam hili teoramangla khangachei khuirālākranu kaji hi shitkasang kachihānna, ningshire. Kala chiwui episode yangmikahai nathum saikorali kachungkha ningshi phongshokda leiko. Ithumna electricity hi, power supply, ithumna mei, light da zatnada khalei hi ithum katongana thang kachida darkar kasā necessity, basic necessity akha ngasālāk haira kaji hi ithumna theira. Chānphai sāmamānlaga khiwui vang eina ithum masamphangrarthu, khiwui vang eina ithum khalatta kali khi shoihao, kala khi sāakhava ithum regular sāmeida samphangrar kaji aja chānphai sāhaira. Ithum yaruiwui tungli kachungkha leidalei kaji hi aja akha rāphāshok hairako. Ithum town himang hilila 10,000 lāngdana lisangda lei kaji hi theishālaga wukhananglāka, vaishilāka, vaishilāka, vaishila yang ithum khalem eina service samphangsei kaji hi yanguihaoki jite. Kala na iwui vang eina, lisangda khalei chiwui vang eina mi kachungkhalila sāzang ngasakda leiko. Kala aja himang maningla chakshimei kapai, rāshok kapai, ithum ringshimei khar kaji atam rāshok kapaila leida lei yang, chieina chi ithum chungnā kahaila maningmana da khuiya. Yang na iwui basic necessity kateiwui shokda khalei thāda, hipa hila prioritize sālaga, light hi darkar sāphalunga jiakha nala hipa hili priority milaga recharge sāmilu kaji request sāngai. Thingkha kasang eina, shāphangā kasang eina, nawui budget chili chiyākha masāzada leiakhava, nawui kharing kharakli masāzada leiakhava, hipa hi sangmilāklu, chithākhava ithum, na i ringkaphā mang machila katonga ringphāmeirako, department wui ot kasāla ringphāmeirako kajila hāngsang khangaina. Ithum kathānabingnala, arui department wui kathāna akhana share sāmikahai saklāk eina khuimida, ithum mathāmeikharda yangsanglaga, ithum apam hili khangachei kahaka chi khuirāngasaklāksa. Light hi regular sākahai chitharan, ithum electricity regular sākahai chitharan, internet mathāhaorako, ithum apam hila light mida kha internet la chakshihao yang. Hi thangkha internet mida khaleibinglila thangkha hi chānphai sāluira khiwui vang hithāhaokhala kaji hi. Electricity mathāngasaksa, internet mathāngasaksa, ithum apamli business hub ngasāngasaksa, education hub ngasāngasaksa, ithum haksang reisangsa, electricity makhamathā chitharan, ithum hi reikasangwui eina khanā sāngarokko chieina prime focus electricity li milāksa kaji khanao sāda hāngngaina. Ithum saikorali ningshire, next episode li samphangserluishitsa, maphāsersa.